KSA Bokajan District Committee atum pen anti drugs lapen education awareness ajaimek kedengpon. Matijong niphai 8 arni lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Hidipi Community Hall along KSA Bokajan District Committee atum pen chepatirpi ponsi anti drugs awareness lapen education awareness ajaimek kedengpon along mei chengche aphrang KSA Hidipi aro ahin pen kasonse pon calendar ingpupon. Bangso kangpu amei along KSA Hidipi Head Branch President Malongkiri Tisso pensi mei chariponlo. Lapen aluhi sarpo aman pen Bokajan Education Block Board Chairman Sardili Bey, Bokajan District Committee pen meiphu Raju Engleng, chunbang Desoi Teron, lapen KSA klembangphu klembangphi atum, anparta Borjan SGB Association, Borjan GB Association atum chetongdun. Bangso 2024 a-calendar kangpupon lake Bokajan Education Block Board Chairman Sardili Bey ahin pensi ingpuponlo. Lapen Hidipi Head Branch President, Bokajan District Committee President, Secretary, SGB atum cherapdunsi ardi dojot mesen pen ingpuponlo. Labangso ingpudet pen asapso education aputhak setame asap o rong asar atum aphan choningripon. Choningripon alamthe lake quality education pamesenji aphan nanglitum rong asar lapen KSA atum pen chelangra konatsi lo thanbang atum duty chedamde ma lapen konatsi kethan kememe ma lahai langdun chari nangji pusi ningjepon. Athe osomar atum through reading kaporhi anta thekthe lapen ketok setame spelling pachok thekthe atum dopik. Lapen lo kacharlibom ariso atum raki hormu kecho aphai kebat lapuson kekhangdunji aphan anuttin abangphu atum aphan arpu do pusi anti drugs awareness lapen education awareness mate cheroktok jaimek kepaman mesen pen pachunpon. News Desk Report, Time News Diphu. KSA Bokajan District Committee aphanta bangso thap choro pajir-iklo. Anke dak pini nangchetongdun KSA Bokajan District Committee a President, lapen a Secretary, anke dak Hidipi Branch along KSA President and Secretary, lapen kadokave Borjan rong asar atum, anke ilitum kachinghon-nei sorkari gaonbura Borsing Bey, kadokave aphan adap akardom pilo, kardom. Alam abangke, non ke, mei kedo apot mei ta chengsi mane pu lam si ningje, kortop pade ho. Accha, ilitum calendar kangpu apot ke mepiklo jo, calendar abangke, kadokave ta Bokajan havar an lang, tang sitang lang isi, angkhan ri-iklo. Si, ilitum dak main reason kachetong abangke, ilitum dak Borjan havar along je drugs kecho aphai bat-ikbomlo. Lasi ilitum kosonsi ilitum laso ilitum prevention keklemji ma laso aputhaksi lapu alangli Engleng Sapo pen lapu ladak laso amei do nangsi jongsi, mane, sorkari gaonbura do-an Borjan angkang anpen rong asar atum kadokave ilitum chelangpet pen, KSA atum ilitum chelangpet pen kosonsi laso anti drugs campaign keklemji ma laso aputhak apotsi kadokave ta chetong lapelang. Seta ilitum laso apot chingvai pon pame nangji pusi neli athai lo. Si amei ke ningkan kangthim lo ke, dolang. Si lahai atum nanglitum le, athai pordong same, ilitum pen nang, pening si do pute nang, kadokave ta, request lo je neliphan nangkhobor pute ilitum kadokave, bilang pela kami na. Si kosonsi kepameji ma. Lapusi neli, kalang, kadokave aphanta request dolo. Kalang. Thank you.